Allah rahámot goró hoó bazi, Allaye rahámot goró bazi, añár górgan, górgan sóo bazi, hondilla gorí dukkór halotot. Ebbu kailla, ebbu kailla bari mori, tor sali ebbu dórar no dórar. Allah rahámot goró hoó bazi, añárar ekkena iyan bandi faribó de, añárar eddur modot gorí do Allah, Allah rahámot goró. Allaye rahámot goró, Allaye yaki diye, añáre samotte samotte toufik dhali dhali do, Allaye engori tuáñlla nuwaz fori fori dua magi, nuwaz fori fori dua magi, Allah. Ji, hás gorí báiyain, añí onorar bái Muhammod Shakir, añárar uggúa mar buccá manúic, iyón mare hañdedde, ekkán endilla bacá mare onora dekóra. Mani táibolla ekkán zaga nái, honíkiye nái, fut firida. Noó nái de zerfua, noó nái de fut, noó nái de beça, noó nái de egana gucthí. Endilla ekkán zaga mare mani bocaboci gorér. Toi añárar hála uwá hoitó sádde añí magi kúziyóre háitom, toi ehón dase lori sori nofarir, hái nofarir, loi nofarir. Eçé górganor mare tákidde hon surutot gorí, onora dekór. Yíanor uáimmi uçí babozi de, onora báiyaindóre hañdiyóre ki gorí dahádde, añárar hála uwá hotá hoitó sádde. Mani onora e hála uwar fúñti sáñt zodi tákot dóite gele, incálla añíyo tákiyum, añár fúñti onorayó modot goríba buli ummid acá goijjum. Hála incálla dua goijjó ni, añára zeddúr fari eddúr kucíc goijjum mani, no hañdiyó ni? Há? No hañdiyó, incálla añára zeddúr fari heddúr kucíc goijjum mani. Ay Allah, ó baba, báiyain ókkol, añárálla kessú modot goró, Allah, añára tuáñrálla nuwaz fori fori, fañs wokto nuwaz fori fori, tuáñrálla dua gorim, Allah rahámot gorim, Allah rahámot goró. Ó Allah, endilla gorí duk faidde Allah, honíkiye de añárar mage aiyé de nái, añárar rati. Añí nofarí, loi nofarí, ebbu kailla, ebbu kailla, añí nofarí. Ó Allah re. No hañdiyó, incálla, mani, Allaye ziyán gorí, Allah, behétor lagó, incálla. Ókkol asó, bidecor mazé añáráre tura mura modot goró na, Allah, Allah rahámot goríbo, Allah, fañs wokto nuwaz fori fori tuáñrálla dua magi. Incálla, incálla. Añárar ziín niki bidecor mazé báiyain ókkol asé, añárar górunor bútore maa boin ókkol hondilla dorbodor dekór ó báiyain. Te hás gorí zeddúr fari heddúr añárar maa uwáre e górgan bañdí diba de, kessú sáhara gorí diba buli ummid acá goijjum, incálla. Añíyo fúñti tákiyum, añár fúñti onoré sáñt diba buli ummid acá goijjum, incálla. Dua goríba de né hála? Ói, dua gorí. Incálla. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fañs wokto nuwaz fori fori dua gorí, no goijjum ki añárar bái boin gín. Añí bode sitta bái boin, bode sitta bái boin, añáráre kene gorí modot goille Allah rahámot óibo. Incálla.